Mi. Poent lein zo, aotrou. Heñv, mehen. Mi. Devet o lein. Heñv, mehen. Mi. Dont a refet? Heñv, mehen. Pelec'h 'ma ar miskoed ma fiedennoù lampilhon? Mi. Pulufet ar c'hig-moc'h? Heñv, mehen. Mi. Ma itron, aotrou? D'ar groug an itron-se. Pesort itron? Me n'en eo an itron ebet. Da gac'hat gant an itron. Piv 'neus lâret se? Me met ar patron marc'had, n'am eus na ti, na mestrez, na greg me barzh. Doa hon ha da glask lec'h all nes se chom efe barrière. Goût a c'houzoz ma c'hoar. Ha n'eus prometet. Prov ur chadenn aour din. Met goût ne rafe ket petra se dimp gant ma c'hef omp daou da gousket war memes gwele an aour. Daoust hag-eñ da vezañ prisius ha padus. Uz a ra memes tra ha me gant ne blijan ket anken. O lenniñ ar mestr pe war krog d'ar penn piksm en imborlok al lapoù-se pa vefomp krog vo displuet 'vel ur c'hozh kog. Met kerzh buan er louarn ha degasit ar madouarn! Chomit sioul, aotrou Pascal Patientet. Sezik a zo ket brud vat warnoc'h. Ho kwreg zo plac'h vur ha vertuzus. Ha war he douar. Ha marc'had n'eo ket prezant eo bet prenet an nor a-dra-sur e lâr deoc'h perak diwezhatoc'h. Allez, selaouit donc ket ac'hann da zebriñ asambles 'ba 'n ostaleri an Elefant Roz. C'hwiz o grit un den all da win hag e vin ho servijer kar din da c'hoût o c'hoar n'eo ket graet din ha gant se n'eo ket ret din mont da gousket ganti na d'oc'h traoù all kennebeut nann. Pell donoc'h. Pell donoc'h eo ar joa 'm eus diouer. O Morganez ma hunvre, dispak da vlev melin d'ober din ur gwele ma int en imaj-tenn. Mont a rez pell ganti memes tra, met pelec'h 'ma ar chadenn m'eo pet? Bon, n'eus ket amzer da goll. Traoù all 'meus d'ober. Bet 'mo arc'hant pe 'mo ket. Petamant on da gerc'hat jañdarmed-me. Memes tra, n'on ket de bev un dra n'eo ket bet roet din c'hoazh. Pa 'meus roet e derv n'eus ket an hanter-eur zo. Tamm bet ha diornit da largeur. C'hwi ni zo kontañ geier aotrou. Ur c'hoñversonez 'velton. Oh! Aze emañ gwreg! Eh, respit finem itron tostaat a ra fin ar pardon. Vest ar gordenn war ho klud, diwallet eus penn ar bud. Ma ket amañ ma delec'h! Ter, ter, ter! Ma ket amañ ma delec'h! Nag amañ na nibelec'h! Sekour! Sekour! Ya! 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 Satanaz eo dezhi! Youan marv zo zo warnañ! Mont a a en daol en e gorf! Met te zo klask ar ac'hanon d'ar marv? Hey! Jolier, prizonier on dit, n'eo ket 'ta? N'eo ket labour kas an dud dirak justis 'ta? Oui, l'accident den-mañ, me brizonier din-me, n'eo ket hoc'h hini. On eus, on eus stag a lakaet da heul ken zo da all vel hi. Hey! Pet e vout o klask ober aze? Ma gendarme datu! Hep Me brizonier din-me, ma 'meus ket naon da vont. Me dor pet Mont en tu all da Vozello en abati. Me dor pet amadou. Dor pet amadou. Vit gwelet dibenn ar marc'hadur deus Landreger. Hon den a zoare koulskoude, dichañs e dan dilestr Keleon ac'h. Kondaonet d'ar marv 'vit nompas bet doujet da lezennoù Kervontroulez. Fell a ra dit gwelout sklaer an afer-mañ a-raok mont pelloc'h. Ah! Ah! Itron! Itron! Ah! Itron! E kuit ac'hann zo bet ho puhez! Ah! Itron! Ah! Ma mestr hag e vevel, o daou, a deus gant ziskordennet, roet bep a lardadenn d'ar mitizien, staget ar mudusus, chetet pejouz d'ar yadoù doulc'haouenn gantañ. Chom tranquil a ray peuc'h zo lâret gant ma mestr. Ah! Hag ar ve ar ar mevel bremañ o stad anezhañ 'vel o touz anezhañ 'vel ur c'hi madame. Ah, ah. N'eo ket Meriadeg hoc'h anv, na Tangi, hini a lakaez o staget ouzhoc'h. Stag ha stag oamp hon daou da Mike, met bennozh tour. Bennozh tour edo, kriet en deus ar gordenn gant he zent. Ha bremañ avat, hon Tangi, he lakaas distag. Met dont a ra da soñj deoc'h ouzhin p'eo tav ma chañs. Ya, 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 dont a ra da soñj demp, daou omp daou, pa welomp hor giz, met N'eus ket keit-se zo a oamp stag 'vel hor c'hwi bremañ. Ah Hey, bez zo ho pezh mell lardonenn du-hont ti ho mestr Margil hag he deus dregalet ac'hann ho plas. Met pugur ha da vez c'hoar-gaer din, dimeiñ ganti rik sur bepred. Oh Pa wel an c'horr diroko, a seblant din n'im wel ma-un bar milour. Oh, ha n'on ket paotr divalo. Chik a-walc'h memes. Eh, deuet eo pezh da gemer perzh bar fest. Hopala, war ho lerc'h, aotrou, peogwir eo c'hwi ar breur henañ. Ha, that's a question. Star a luiadenn. Peseurt mod goût Ah! N'eus ket met tennet plouz berr da c'hortoz kerzh Europa. Met n'eo ket, nann. Ah, eh, e-giz Breur ha breur omp deuet war an douar, dorn ha dorn a hefomp, par deus par.